Ivi then ku va na album ya Mgewu the Junior. Mgewu the Junior i munhu loyi a humaka hala kaya. Ku ta track yin'wana laha va ri i track leyi va ri i Fake Life. So ni vona genge genge yin'wana ya hala kaya lawani yi ku ka track leya Mgewu the Junior ya Fake Life ku gigiwa mina. Ku gigiwa mina njhani ka track liya, like hi ndlela ya njhani, like ku ri mhani vo na ha ri chasara ka Kovani ne? Ni vuye ka tichasara na sweswi ni hanya fake life mina, mi ngo track leyi ta ka mina, Ni va ka vanhu ni chasara mina vo ka mi busy no na swi khometa khometana swa ni mi ku ku before mina mani ku ka vafana vo chasa mina. Phela u mungise kahle track, i track liya ku na laha yi faka va ku vatswari va tiva ku wa to yi xikolweni i rini drop ni drop out mina, ni ri ku tiphineni ni drop out rini xikolweni se swi nga na malembe mo tala ni humeka swilo sweswo swa thyaka ra xikolo. Okay, xin'wana xa kona ni nga vulavuli hi mhaka swa xikolo, ka hina hi koka ribye ne, hi koka ribye, ku kokiwa ribye.